Voy yo, madre. Siga usted con la albahaca y la hierbabuena. Y déjese usted de adular a ese limonero, que el naranjo de celo se va a convertir en ciprés. Mi infancia son recuerdos de un patio de Sevilla y un huerto claro donde madura el limonero. Mi juventud 20 años en tierra de Castilla. Mi historia algunos casos que recordar no quiero. Ni un seductor mañara ni un brado minesido. Ya conocéis mi torpe aliño indumentario. Mas recibí la flecha que me asignó Cupido y amé cuanto ellas pueden tener de hospitalario. Hay en mis venas gotas de sangre jacobina, pero mi verso brota de manantial sereno. Y más que un hombre al uso que sabe su doctrina, soy en el buen sentido de la palabra bueno. Adoro la hermosura y en la moderna estética corté las viejas rosas del huerto de Ronza. Mas no amo los aceites de la actual cosmética, ni soy un ave de esas del nuevo gay. Trinar. Desdeño las romanzas de los tenores huecos y el coro de los grillos que cantan a la luna. A distinguirme paro las voces de los ecos y escucho solamente entre las voces una. Soy clásico o romántico, no sé. Dejar quisiera mi verso como deja el capitán su espada. Famosa por la mano viril que la blandiera, no por el docto oficio del forjador, preciada. Converso con el hombre que siempre va conmigo. Quien habla solo espera hablar a Dios un día. Mi soliloquio es plática con este buen amigo que me enseñó el secreto de la filantropía. Y al cabo nada os debo. Debéisme cuanto he escrito. A mi trabajo acudo. Con mi dinero pago el traje que me cubre y la mansión que habito, el pan que me alimenta y el lecho en donde yago. Y cuando llegue el día del último viaje y esté al partir la nave que nunca ha de tornar, me encontraréis a bordo ligero de equipaje. Casi desnudo, como los hijos de la madre. Era una carta. Eso nunca se sabrá hasta que no la abramos. En el sobre solo pone Antonio Machado. Madre, tan pobres somos en esta familia que tenemos que arreglarnos con un solo nombre para tres. En eso les llevo ventaja a mis hermanos, en llamarme como mi padre, como mi abuelo. Me gusta. Estoy orgulloso de ser un Machado. Mira si llegó a ser un Sánchez, como ese viejo alacrán que tengo de maestro en la escuela. Una tarde parda y fría de invierno, los colegiales estudian. Monotonía de lluvia tras los cristales. Es la clase, en un cartel se representa Caín fugitivo y muerto Abel junto a una mancha carmín. Con timbre sonoro y hueco truena el maestro, un anciano mal vestido, enjuto y seco que lleva un libro en la mano. Y todo un coro infantil va cantando la lección mil veces, ciento, cien mil, mil veces mil, un millón. Una tarde parda y fría de invierno, los colegiales estudian.
monotonía de la lluvia en los cristales. Al caer la tarde solíamos reunirnos en el cuarto de estar de la casa, el amplio cuarto sombrío donde yo empecé a soñar, que escribiré más tarde. La abuela Cipriana nos leía a Dickens, a Shakespeare, a Beckett. Qué rabia le daba a la abuela, pero cómo tenía que contener la carcajada cuando yo, haciéndome el atolondrado, recitaba agregando al final de cada verso el anuncio del repertorio de ademanes que ella me había enseñado para declamar. Volverán las oscuras golondrinas por arriba, de tu balcón sus nidos a colgar por abajo. Y otra vez, pero aquellas, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas de nación. No volverá. Mi hermano Manolo y yo fuimos matriculados en la institución libre de enseñanza. Pasarán los años y nunca podré olvidar dos cosas: las lecturas de la abuela Cipriana y las clases de mi maestro en la institución, don Francisco Jiménez. Van 3 días que mi hermano Francisco no trabaja. ¿Murió? Solo sabemos que se nos fue por una senda clara diciendo: hacedme un duelo de labores y esperanzas. Sed buenos y no más. Sed lo que he sido entre vosotros. Alma, vivid, la vida sigue. Los muertos mueren y las sombras pasan. Lleva quien deja y vive el que ha vivido. Yunque sonar, enmudecer campanas. Y hacia otra luz más pura partió el hermano de la luz del alba, del sol de los talleres, el viejo alegre de la vida santa. Oh sí, llevad amigo su cuerpo a la montaña, a los azules montes del ancho Guadarrama. Allá hay barrancos hondos de pinos verdes donde el viento canta. Su corazón repose bajo una encina casta en tierra de tomillos donde juegan mariposas doradas. Allí el maestro un día soñaba un nuevo florecer de España. Era una mañana y abril sonreía. Frente al horizonte dorado moría la luna muy blanca y opaca. Tras ella, cual tenue ligera quimera, corría la nube que apenas enturbia una estrella. Como sonreía la rosa mañana al sol del oriente, abrí mi ventana. Y en mi triste alcoba penetró el oriente en canto de alondras, en risa de fuente y en suave perfume de flora temprana. Una clara tarde de melancolía, abril sonreía. Yo abrí las ventanas de mi casa al viento. El viento traía perfume de rosas, doblar de campanas lejanas, llorosas, suave de rosas, aromado aliento. ¿Dónde están los huertos floridos de rosas? ¿Qué dicen las dulces campanas al viento? Pregunté a la tarde de abril que moría. Al fin la alegría se acerca a mi casa. La tarde de abril sonrió. La alegría pasó por tu puerta y luego, sombría, pasó por tu puerta.
dos veces no pasa.